Governu Timor-Leste defende konservasaun tasi iha konferénsia ONU ba datoluk iha Fransa. Liuhusi diskursu iha Konferénsia Nasoins Unidas ba Oseanu nian ba datoluk iha nasaun Fransa, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay hateten, Timor-Leste defende konservasaun tasi, tanba luta ba sustentabilidade oseanu sira-nian la'ós de'it ba nasaun riku sira, maibé hanesan misaun komún ida ba umanidade tomak. Governante ne'e mós rekomenda ba justisa internasionál atu proteje ambiente ba jerasaun sira iha futuru, justisa entre estadu sira ne'ebé rekoñese katak nasaun sira iha dezenvolvimentu ladún responsavel ba krize atuál sira, maibé vulneravel liu ba sira-nia efeitu sira, no justisa finanseira liberta nasaun sira ne'ebé frájil husi sistema finanseiru sira ne'ebé la justu no dívida kondisionál. Boa noite ba Timor-Leste i boa tarde ba ami agora iha hela Nice, iha Fransa. Hanesan ita-boot sira atu informa de'it katak hahú husi dia 9 to'o dia 13, iha Fransa, ha'u rasik hanesan Vise-Primeiru-Ministru, nune'e mós hanesan Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, hamutuk ho Ministru Agrikultura, mai ho ekipa tomak atu mai partisipa iha UN Conference, konferénsia Nasoins Unidas nian sobre klimátikus, nune'e mós oseanu. Iha loron tolu nia laran, ohin hahú husi horisehik, ohin dia 10, i sei kontinua halo debate iha plenáriu até dia 13 termina. Durante iha plenáriu, iha mais ou menos partisipante 200 resin mai, barak mak mai husi hanesan xefe do Estadu, xefe do governu, i atan ha'u reprezenta governu, nune'e mós hanesan reprezenta hanesan xefe delegasaun. Mai to'o iha fatin ida-ne'e iha Nice. Hanoin katak importante tebes ba ita Timor. Liuliu mai mós aleinde ita hato'o ita-nia hanoin, oinsá mak bele konserva no proteje ita-nia tasi, ita-nia oseanu. I saida maka mundu ohin loron ho poluisaun sira ne'ebé mak hala'o, i liuhusi klimátiku ne'ebé maka ita bolu beibeik dehan climate change ka mudansa klimátiku sira, ne'ebé mak afeta mós ba ita-nia rai. Ne'ebé ita-nia hanoin hato'o tiha ona ba iha plenáriu ba mundu tomak. I hotu-hotu konsiente katak oseanu ne'e, tasi ne'e, ho rai ne'e presiza proteje hamutuk. La'ós nasaun ne'e atu ki'ik atu boot, maibé iha planeta ida-ne'e, ita bele hatete dehan, iha tasi nia produtu, ita oksijéniu 50% ba ema moris iha mundu nian. Tanba ida-ne'e maka ita tenke tane, tenke konserva ho didi'ak. Enkontru ne'e halibur líder mundiál sira, sientista sira, no ativista sira hodi diskute medida urjente sira hodi defende oseanu sira. Tema ba Konferénsia Oseanu Nasoins Unidas nian iha tinan 2025 maka aselera asaun no mobiliza parte hotu-hotu ba konservasaun no utilizasaun sustentável ba oseanu sira. Adriano Verdial, GMN.